sayang tampe gantuangan nyau jubadang rusuh hati denai manati rusuh kasia denai sampaikan tuan kandung pautan hati bau becari sakit ibadah denai nan takut garami tapi di dua balai badai ko tiba denai nan takut kok mungkin janji alamai badan jadi sasaran tuan kandung pautan hati bau becari sakit di badan denai nan takut garami tapi di dua balai badai ko tiba denai nan takut kok mungkin janji alamai badan jadi sasaran alamai badan jadi